jäneseisand pannakse proovile . Nendel aegadel , kui see meie jäneseisand oli kogu ümbruskonna oma tempudega üles ärritanud , pidas muu loomarahvas kõik see aeg nõu , kuidas vannudisaba kätte saada . no kuidas see ikka võimalik on , et õnn on kõik see aeg jäneseisanda poolel . sellel selgil peab ikka miskisugune nõiduse värk olema , millega ta saab meid ninapidi vedada sel ajal , kui muu loomarahvas sedasi arutas , lippas jänese isand põrgutükke tehese naabruskonda , hirmutades ühest möllust ja mürglist teise . ta oli endale oma tempude pärast ju nii palju vaenlasi soetanud , et ei julgenud nüüd enam suurt ringigi liikuda . pidi ennast ühe kui teise eest muudkui aga peitma ja varjama . pundsis miski ime , et hakkas ennast ajapikku õige haleda ja tähtsuseta persoonina tundma . Puh, istub ja arutab , kuidas edasi elada ja mida arukalt selles asjas ette võtta . viimaks teatab Edele , et läheb reisu peale . seadis sammud joonelt raha augu mammi-pammi poole ja tüki aja järel jõudiski sinna . värrati taga jäi sotikeseks hinge tagasi tõmbama ja julgust koguma . siis hüüab . mammi-pammi . mammi-pammi mammi, ma siia vandsin palju maad ja loodan , et sul abi saan . nüüd kerkib maa seest kõrge must suitsujuga ja rahaaugu mammi-pammi küsib , mis jaoks tulid jänku poju , mis jaoks jänku pojuke . selle peale kurdab jänes isand , et tema mõistus ja haru on päris väikeseks jäänud et teised loomad olla tema elu viimasel ajal ju nii kibedaks teinud , et enam pole kaugel see päev , kus nad ta kätte saavad . no ja murdmammi pommi aga istub ja popsutab seal oma piipu ja ajab niisugust musta suitsu välja , et enam pole muud näha , kui paljud tema pikki kõrvu ja suuri silmamunasid . natuke sõja pärast ütleb see mammi pamm . näed sa , jänku mujuki , seal puu otsas istub üks oravapoiss . too see sealt alla minu kätte jäneseisand tegi oma moona pauna toidust tühjaks , otsis paar kivi , pani tühja pauna endale pea peale ja istus oravapuu alla maha . ootas seal natuke aega , siis aga lõi kivisi omavahel klõpsti kokku . oravapoiss üleval hõikab . jäneseisand ootab natukese , siis aga võtab kivid ja klõpsutab neid uuesti . oravapoiss üleval sibab natukese allapoole ja hüüab ja naisiisa ei kosta midagi vasta , hoopis klõpsutab oma kivisi . oravaboss jääb veel rohkem allapoole ja küsib . mis see on ? suure saamu üli suur sekk . mis asja sa seal teed ? ikka ribu pähklaid naksutan . kas mina ka saaks ? miks mitte , kohev sõber härra , tule aga võta siit paunast . kohev sõber härra küll kõhkleb ja kahtleb pikapeale lõppes asi ikka sellega , et selline paunade igastahes oma nina pistis ja jäneseisand ei leia enda endale muud vaeva , kui paun koos oravahärraga mammi-pammi kätte toimetada . no ja Morris mammi-pammi võtab koti , laseb orava lahti ja ütleb jängu-poju . seal rohu sees lesib maduuss , toimetasin õige kähku siia . jäneseisand laseb silmad ringi käia ja aaa , näed ka läsibki paras lõgismau volask rohu sees , valmis saagile kallale kargama . jäneseisand kratsib tagumisi jalaga kõrvatagust , uurib ja puurib , sest asi paistab kangest ohtlik . Läheb siis natukese aja järel põõsastikku , närib seal ühe noore viinapuu maha , teeb sellele veel libisõlme otsa ja tuleb siis selle madjakaga tagasi . madu paistab justkui magavat . jäneseisand pärib ette , kui ta elugi läheb ka madu ei kosta sõnakestki , ajab ennast ainult natukese rohkem püstakile ja vältsutab nii kärmesti keelt , justkui oleks seda lõlitatud ja eneseisandega jahvatab . Öelge mahuvis no , et on küll on hea , et ma teiega kokku juhtusin saama . me läksime karuisand , aga teie pikkuse üle ägedast vaidlema . no selles me olime küll mõlemad ühel nõul , et näete kangest kena välja , kui sedasi täies pikkuses päiksepaistel päevitati . aga karuisand ütleb , et seda teie pikkust olla ainult kolm jalga . mina vaidlesin vastu , ma ütlesin , et oma neli jalga olete ikka küll , kui mitte rohkem nii ägedaks läks see meie vaielus , et ma pidin talle peaaegu oma konkskepiga häiguma . ma huvisin ta ikka vaid kui sukk , aga silmavaade teisel ju hoopis mahedam ja rahulolevam kui enne no ma ütlesin siis karuisan talle , et järgmine kord , kui teiega kokkujuht on saama , mõõdan teid ää ja näed sa , nüüd see aeg tuligi , et kas te oleks nii lahke ja keriks ennast rõngast lahti , et oleks võimalik teid täies pikkuses mõõta . Maui saand kangesti uhke oma vägeva ihu peale ja keribki ennast täies pikkuses rõngast lahti . jäneseisand mõõdab ja ise muudkui räägib . see teeb siis nüüd ühe jala karuisanda jaoks , siit tuleb siis teine jalg karuisanda jaoks , siit saab siis karuisanda jaoks kolmas jalg ja näed , sa tulebki neljas jalg karuisanda jaoks , nii kui ma ütlesin . selle ajaseis oli jäneseisand jõudnud ju mau pea juurde ja nii kui sai viimase sõna suust välja öeldud , nii lõi silmu see mau kaela ümber , tõmbas selle kokku ja käes madu tal oligi võttis ja viis lõgistaja mammipammi juurde . kui sinna sai , polnud mammipammist jälgegi . aga kuskilt kaugelt kuuleb häält , mis ütleb , kui sul jänku poluke veel rohkem mõistust oleks , siis hävitaksid ju kogu ümbruskonna hää .